иҟаҳҵеит. Лассы-лассы аԥсуа бызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә фонд аҟны имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аконференциақәа, ашәҟәқәа рӡыргара, аха уажәтәи аенциклопедиа ахәыҷқәа рзы аӡыргара урҭ иаарлукаартә иҟоуп. Ашәҟәы автор, аиқәыршәаҩ, аԥсуа бызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә фонд аиҳабы лхаҭыԥуаҩ, апедагогикатә институт арҵарадырратә усзуҩ Маиа Амҷаԥҳа ҳаиҿцәажәараан иазгәалҭеит, аенциклопедиа ахәыҷқәа рзы захьӡу ашәҟәы ашкол қәранӡатәи ахәыҷқәа хышықәса инаркны фышықәса зхыҵуа рҟынӡа зхыҵуа ишрызку, уи аиқәыршәара аус адырулоижьҭеи хәышықәса шҵуа. Ари аенциклопедиаҿы еизгоуп ирацәаны аматериал, шықәса-шықәсыла еихшаны, адҵақәеи азыҟаҵарақәеи рыцҵаны иҟаҵоуп. Ари ашәҟәы ашкол қәранӡатәи ахәыҷқәа ашкол иазыҟанаҵоит ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Иара, ишыжәбо еиԥш, сахьала еиқәыршәоуп, аметодика ала еиқәыршәоу адҵақәа рыдагьы ари ашәҟәаҿы ҳара иаҳбоит ажәеинраалақәа рацәаны, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ражәеинраалақәа, алакәқәа, аурыс аҟынтәи еиҭагоу алакәқәа адаптациа рзуны, еиҭаганы, ԥсыуа ҵасла абас иҟаҵаны абри ашәҟәаҿы ишәгыларгьы ҟалоит. Сахьа ԥшӡала иҩычан, иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо, зхаҭабзиара ҳаракны, аамҭеи ахарџь рацәеи зқәырӡны, аԥсуа бызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә фонд абзоурала иҭыжьу, ахәыҷқәа ирызку аенциклопедиа еиднакылоит 330 материал. Урҭ рахьтә иҟоуп иҿыцу атемақәагьы. Асахьақәа ракәзар, 3000 инарзынаԥшуеит. Ашәҟәы иагәылоу, ахәыҷы иажәа ҳәа зырҭбаауа ажәеинраалақәеи алакәқәеи, еиуеиԥшым аҽаршьцыларақәеи зегьы сахьала ихарҭәаауп. Хаҭала ахәыҷқәа ирызку, иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо, зҭыжьра еиҿкаау аенциклопедиа аԥсуа хәыҷқәа рнапаҿы аиура ҳамҭа дууп, ныҳәоуп, хҭысуп, лҳәеит ашәҟәы аредактор, аԥсуа бызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә фонд аиҳабы Гәында Кәыҵниаԥҳа лцәажәараҿы. Иарбан шәҟәызаалак аҭыҵра Аԥсны азыҳәан, аԥсуа жәлар рзыҳәан, ҳҿар рзыҳәан, ҳхәыҷқәа рзы краҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҟынтә, абра иахьа ицәыраҳгарц, ишәҳарбарц иаҳҭаху ашәҟәы иахьӡуп аенциклопедиа ахәыҷқәа рзы. Раԥхьаӡа акәны ахәыҷқәа рзы хышықәса инаркны фышықәса зхыҵуа рҟынӡа абри еиԥш ашәҟәы, дара ироуша адыррақәа ирҵаша, ирбаша, иахьа изҿу, изхәаԥшуа, иҭырхуа, иахьыхәмаруа, иахьабалак ирбаша, ираҳаша, ирдырша, абра зегьы еизганы иануп, аенциклопедиа захьӡугьы убри ауп, абраҟа еизгоуп зегьы, ахәыҷқәа рзы зда ԥсыхәа ыҟам, рыҿиаразы, ринтеллектуалтә еизҳара азыҳәан. Ашәҟәы аӡыргараҿы згәаанагарақәа зҳәоз аӡәырҩы иазгәарҭеит аԥсуа бызшәа аизырҳараҿы хаҭала ахәыҷқәа ирызку ас еиԥш ашәҟәы аенциклопедиа аҭыҵра акыр шаҵанакуа. Аԥсуа бызшәа аизҳара, аԥсуа бызшәа аиқәырхара азҵаара ҳаналацәажәо, ну, ҳажәа хәыҷык идуцәан иаҳҳәоит, есымша абас иҟаҵатәуп, абас иҟаҵатәуп, ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа ҳрылацәажәоит, аха абри конкреттә аус нагӡатәи, конкреттә апрактикатә хырхарҭа змоу иахьа ҳаԥхьа иқәу аусумҭа абри ала иаҳҳәар ҟалоит, аԥсуа бызшәа аизҳара, аԥсуа бызшәа ашьҭыхра, аԥсуа бызшәа аҿиаразы иҟаҵоуп усхк бзиак. Еиҳарак ахәыҷӡақәа рзын, ахәыҷқәа рзын, ҳара ишыжәдыруа еиԥш, материал даара имаҷны иҳамоуп. Ахәыҷқәа иахьа аԥсуа бызшәа зҵарц изҭаху рнапаҿы ирымоу аматериал, нас, иҵегьы еиҳаны иаҳҭахуп, иҵегьы ирацәаны иаҳҭахуп. Убри иханарҭәаауеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, араҟа иаҳԥыхьашәоит ахәыҷы ихшыҩ, иажәаҳәа, илогикатә хәыцра, идунеихәаԥшра. Ишыжәдыруа еиԥш, аметодистцәа дуӡӡақәа ирҳәахьеит, Ушински убрахь днадкыланы исҳәар сҭахуп, ахәыҷы дхәыцуеит ԥшшәыла, цәаныррала, ахәыҷы дхәыцуеит хаҿсахьала, ахәыҷы дхәыцуеит лабҿабала, лабҿабатә цхыраагӡақәа рыла. Иара нас уи алабҿаба ацхыраагӡа ианацу зеиӷьыҟам ажәабжьқәа, зеиӷьыҟам ҭҵааратә статиа хәыҷқәа, иара ишықәс иақәшәо ажәеинраала хәыҷқәа, лакә хәыҷқәа, урҭ рыла ианеибыҭаха, исахьагьы иханарҭәаауеит, ихәыцрагьы еиҿнакаауеит, ибызшәагьы арҿиоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аибашьра ҟалаанӡагьы, аибашьра ашьҭахьгьы абас ифундаменталтәу ашәҟәы система аманы, абас шәыгала, сахьала, иара аҵакала, зегьы рыла, методикала еиқәшәо, еиқәыршәаны иҟоу ашәҟәы ҳамаӡамызт, ҳхәыҷқәа ирымаӡамызт. Уи иаҳәо уи ауп, ҳбызшәа аҽаԥарак иҭәеит. ҳхәыҷқәа иахьа рнапаҿы идҳаркит рҵаҩык иаҟара ацхыраара рызҭаша, ҭаацәак рҟынтә ироушаз, ахьанҭара абжа рыцҩы шасыз ашәҟәы уи иааироуп ҳәа сгәы иаанагоит, уи зыбзоуроу афонд аколлектив, уи зыбзоуроу агәаӷьра шьҭызхыз абри ашәҟәы ҟасҵоит ҳәа, иагьа уҽазушәаргьы, ас еиԥш идуӡӡоу ашәҟәы аидкылара амчгьы аҭахуп, агәаӷьрагьы аҭахуп, ахшыҩгьы, аԥышәагьы, ачҳарагьы. Ахәыҷқәа ирызку аенциклопедиа абызшәа ззымдыруа ахәыҷқәа дырҵаразгьы даара ихәарҭа дууп. Аха зегь раԥхьаӡагьы ари ашәҟәы ахәыҷбаҳчақәа рҟны ахархәара шаҭатәу наҵшьны иазгәеиҭеит абиологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Пиотр Кәыҵниа ашәҟәазы игәаанагара азгәаҭо. Сара сгәанала, даара ихәарҭаз аус ҟарҵеит ахәыҷқәа рзын. Нас, хымԥада, изааӡо убырҭ рааӡара знапы алаку рзын. Уа аҭаацәагьы аҵанакуеит, аха иахьа аҭаацәа наскьаганы исыргылоит сара. Избан акәзар, ҳхәыҷқәа иахьа ашколи ахәыҷбаҳчақәеи ирырҭо ауп иаҳарак ирымоу, уи проблема дуны ҳара иаҳзыҟалеит, ҳҭаацәа хәыҷык еилахоуп, мамзаргьы даҽакала ргәаанагара ыҟоуп, урҭқәа ахәыҷқәа ирԥырхагоуп, иаҳаракгьы абызшәа аҵараҟын, абызшәа ашьаҭарӷәӷәараҟны, ахәыҷы ихшыҩ аҟны ашьақәыргылараҟны. Исҳәарц исҭаху убри ауп, иаҳараӡак иаҵшьны игәасҭарц исҭаху, сгәы иҵхо абри ашәҟәы ԥсыхәа ахьынӡамоу, иӡырганы, ахәыҷбаҳчақәа рҟны рхы иадырхәаратәы, убраҟа аметодикоума, даҽакума, цхыраарас ирҭаху сара макьана исыздырам, уи шәара иаҳа ижәдыруеит, уа аус зуа ирдыруеит. Убраҟа рхы иадырхәаратә еиԥш, есҽынлатәи убраҟа рҵара-рдырра аизырҳара аҟны, рыхәмаррақәа рҟны зҳәаз еиԥш, рыԥхьаӡарақәа рҟнагьы рхы иадырхәартә инышьҭаҵан наҟ, ари иҟаҵоуп, уашьҭа иабаҳҭаху ҳәа акәымкәа, рхы иадырхәо абри аҟаҵара ҳалшар, убысҟаны абри агьамагьы иҵегьы еиӷьхоит, ауаагьы азхьаԥшуа иалагоит, аҭаацәагьы аҩны данааилак ахәыҷы иахьа идырбаз анырбалак, даргьы ишьҭырхуа иалагоит. Аиашазы, аенциклопедиа ахәыҷқәа рзы автор Маиа Амҷыԥҳа уи аиқәыршәараҿы илавагылаз, ацхыраара лызҭаз маҷҩым. Урҭ зегьы рус алҵшәа бзиа ахәыҷқәа рзы мацара акәымкәан, зегьы ҳзы иҳамҭахеит. Алиса Гәажәԥҳа, Рамо Камкьа, ателеканал Абаза.